An tEarrach. Bíonn an aoine gala ag bracha an air. Bíonn uainn agus gabhanna amuigh faoin air. Bhí an tóir catha daite go minic sa spéir, nuair a thagann an tEarrach go héireann. Bhíonn ceol bín na néan de clos ar gach taobh. Bhíonn de leo go glasa ag teacht ar gach cléamh. Bhíonn plánda ag ascairt as gach uile fréamh, nuair a thagann an tEarrach go héireann. An tEarrach. Bíonn an aoine gala ag bracha an air. Bíonn uainn agus gabhanna amuigh faoin air. Bhí an tóir catha daite go minic sa spéir, nuair a thagann an tEarrach go héireann. Bhíonn ceol bín na néan de clos ar gach taobh. Bhíonn de leo go glasa ag teacht ar gach cléamh. Bhíonn plánda ag ascairt as gach uile fréamh, nuair a thagann an tEarrach go héireann.